Vuelvas a votar nada sin antes ver primero estas 3 páginas para arreglar absolutamente todo. Mira. La primera se llama Repair Café y tiene guías para que puedas arreglar electrodomésticos fácilmente. Aquí encuentras desde celulares hasta juguetes. Aquí vas a poder arreglar esa lavadora paso a paso que te está causando tantos problemas. Página tal vez ya la conocías, pero échale un vistazo. iFixit es la página de reparaciones más completa del internet. Tiene desde electrodomésticos hasta autos y puedes escoger por categorías y créeme, está todo lo que buscas y se actualiza constantemente. Mira, una guía para reparar tus iPods. Y esta última página realmente es una maravilla. CarCareKiosk.com. Todas las guías de reparaciones para autos. Escoge tu marca, el modelo y la reparación que necesitas. Y lo mejor de todo está en video. Una maravilla. No olvides compartir con tus seres queridos y dale un like.